Assalamualaikum, selamat malam untuk semua yang hadir dalam KAKK malam ni. So malam ni anda ditemani oleh Kak Yong dan Rudy. So seperti mana yang saya cakap sebentar tadi, malam ini sesi dia ada kelainan sedikit. Kami diberi amanah atau diberi tugas untuk menyampaikan ilmu secara berdua, which is saya rasa first time dalam sesi KAKK Ton Wow. So saya harap malam ni apa yang kami sampaikan bolehlah membantu serba sedikit kepada kawan-kawan di luar sana, usahawan Tonwau di luar sana yang baru maupun yang sudah lama. Kita anggap setiap kali diadakan sesi KAKK oleh HQ ini, kita anggap refresh, okay? Memang saya rasa ada di antara yang join malam ni pun memang sudah lama join, ada pun yang baru join, so kita refresh lah kan, serba sedikit ilmu kita dalam Tone Wow, okay, insyaAllah. So kita start kita punya sesi malam ni. So far suara kita orang jelas kah? Cuba type something di chat room jelas kalau Type suara nomor kami. satu. Type nomor 1. Kalau yang lain ini jelas dengar, type nomor satu. Harap Boleh type jelas lah nomor kan. 1. Oke lah, Okay, jelas satu. Alhamdulillah. Thank you Jet, thank you Azri, Alright. thank you Ainur, Thank you, Ainur. Ada thank you Ainur. semua yang Masih. komen. Bang Din, terima Okay, kasih. okay, okay. So kita start ke. Okay. So sesi malam ni kami start dengan pengenalan diri. Kami sebagai speaker anda malam ni. Okay, so di sebelah saya, kita boleh kenalkan diri dulu. Oke, yang mungkin baru kenal dengan saya, oke. Nama saya Rudy Roni. Oke, saya alhamdulillah kini buat Tonwau secara full time. Kalau dulu part time, dan alhamdulillah sekarang saya buat full time. Di samping dibantulah juga dengan istri saya yang dia buat Tonwau ini pula secara part time. Dia kerja, saya yang buat full time. So bila ada masa sama-sama terluang tuh kami buat sama-sama lah. Alright, oke. Di sini boleh nampak nomor telepon saya. Kalau macam mau direct WhatsApp dengan saya, oke, kita boleh cerita, oke. 016-834-2037. Facebook saya Rudy Roni, masih boleh add lagi. Sebab saya banyak sudah delete mana-mana yang Anda berkenaan. yang tidak berkenaan. So saya boleh accept, right? Insta saya Rudy Kaizenstop, TikTok saya Rudy Kaizenstop juga, right? Okay. So itu my husband, Rudy Roni. So saya sendiri nama saya Norainti binti Abidin. So dalam Tonwau saya lebih dikenali sebagai Kak Yong. Dalam grup pun saya dikenali sebagai Kak Yong. Memang dari bermulanya saya buat bisnes ni saya dikenali sebagai Kak Yong. Okay, so itu ID saya 171427. So saya merupakan usahawan Tonwau secara part time. At the same time saya merupakan seorang eksekutif kewangan di salah sebuah syarikat swasta di Labuan, actually a legal firm. Walaupun saya buat secara part time, tapi alhamdulillah saya boleh fokus dengan bisnes ni bersama dengan suami saya sebab saya rasa bisnes ni adalah bisnes yang paling best dan paling mudah dibuat. Okay, kami akan kupas benda tu nanti di slide akan datang. So kami secara ni perkenalkan diri dulu. Seperti biasa di skrin anda tertera nombor telefon saya. Ada juga ID FB saya, Insta dan juga TikTok. So mana-mana yang ada hadir malam ni yang belum berkawan, belum add, belum follow dan sebagainya, bolehlah add kami punya ID. Okay, kita berkawan-kawan, kita eratkan lagi silaturahim kita dalam Tonwau. Sebab dalam Tonwau ini sendiri, saya lebih atau kami lebih mengambil pendekatan untuk bersilaturahim. Maksudnya tu kami tidak menyekat kami punya apa orang cakap kami punya rangkaian ataupun kami punya kawan-kawan usahawan Tonwau dalam golongan kami saja. Mungkin kami sendiri dari Borneo, kami tidak sekat kami punya relationship on Borneo only. So kami open to everybody so that kita punya silaturahim tetap berjalan lah orang cakap kan. Tapi sekejap. Nampak gambar nih kan? Mau bagi tahu jualan yang alhamdulillah Ton Wow bagi peluang untuk kami berdua berhanimun lah ceritanya waktu waktu Club Med. di Club Med Cerating.
Saya pun first time sampai di Pahang. Oke, terima kasih Tuan Wow. Oke, sebelum itu saya mengucapkan ribuan banyak terima kasih buat Tuan Wow sebab sponsor kita orang punya percutian hari itu, bulan 9 hari itu. Memang best. Memang sangat-sangat best. Inilah pengalaman yang uh, siapa yang datang waktu percutian Club Metro Rating itu memang diorang apa ni, memang best lah. Best. Okay, right. So, so guys, apa itu Tuan Wow? Um, Kalau saya buat survei kan, sepanjang penglibatan saya dalam dunia Tuan Wow ni, dalam dunia bisnes telekomunikasi Tuan Wow ni, kadang-kadang saya macam lunchtime ke atau tengah makan ke atau jalan ke kan, sebenarnya kan masih ramai di luar sana yang belum mengetahui apa itu Tuan Wow. Even kalau kita macam orang cakap kan, Kak Yung guna lain apa? Tuan Wow. Apa tu Tuan Wow? Orang macam masih tertanya-tanya. Ada yang belum tahu pun dan tidak tahu pun Tuan Wow tu apa. Okay? So, apa tu Tuan Wow? Tuan Wow adalah sebuah program di bawah syarikat Tuan Group yang telah ditubuhkan sejak 2009 lagi. Okay? 2009, ini sudah 2023. So, mana-mana yang baru join Tuan Wow ni, kamu boleh fikir, company sudah wujud dari tahun 2009 sehingga 2023. Dan sehingga hari ini, kami dibayar komisen pada hari ini, 25 hari bulan. Tadilah kan, Gaji komisen hari ini. kami masuk, gaji kami masuk. Dia memang akan masuk ikut masa ataupun lebih awal. Kalau let's say 25 hari bulan tu jatuh pada Sabtu Sabtu. atau Ahad, dia akan masuk Jumaat. Without fail, dari saya start join, dari kami start join sehingga tadi, sehingga bulan ini, tadi 25 hari bulan, komisen kami tetap dibayar. Tidak pernah company fail untuk membayar. So, meaning to say, company ni sangat kukuh dan boleh dipercayai. Kamu tak perlu lagi rasa ragu-ragu mau join this business, ragu-ragu macam, betul kah bukan scammer kah, bukan apa kan? Tak perlu. Sebab sudah berbelas tahun kami dibayar komisen tanpa gagal. Tak pernah lewat walau sehari. Awal ada, lewat tak pernah. Okay? So, saya sambung. Tuan Wow ini adalah sebuah program referral yang menyediakan satu platform yang sangat baik dan mudah bagi para pengguna dan usahawannya untuk menjana pendapatan pasif hanya dengan menggunakan SIM card atau telefon yang merupakan produk keperluan pada masa kini. Okay, telefon sekarang orang memang guna di mana-mana. In fact, dalam satu telefon kadang ada dua SIM card. Jadi di situ kita nampak potensinya kita buat bisnes ni. Okay? Walau bagaimanapun, SIM card Tuan Wan ni berfungsi sama seperti SIM card lain yang kamu pernah pakai sebelum ni. Namun, SIM card Tuan Wan ini dapat menjana pendapatan dari sekecil-kecil jumlah sehingga boleh mencecah jutaan ringgit tanpa kita sedari setiap bulan. Sebab kita sudah ada real testimoni. Saya sendiri sudah pernah merasa komisen dari sekecil-kecil komisen saya start dalam 30 lebih begitu untuk melayakan, saya dapat komisen sehinggalah kami boleh merasa pendapatan mencecah 5 angka. Kami suami isteri kadang masih rasa benda tu satu mimpi, tapi this is the real fact. Business ni tanpa kamu sedari sebenarnya dia bagi satu income yang kadang-kadang kamu fikir dah logik benda tu. Dah masuk akal. Kamu bila commission tu masuk, betul lah boleh buat duit. Jadi benda ni orang cakapkan kamu mesti cuba. Sebab belum cuba, kamu belum tahu macam mana dia punya impact. Impact dari segi duit, commission. Okay? Okay, next. Okay, so dalam Tuan Wow sendiri, baru-baru ni kita sudah ada apa tu pelancaran produk lindung
lindung SIM. So actually ada 3 jenis SIM card. So rasanya Rudy Oke, boleh explain? alright. Mungkin ada yang baru dengar, baru tahu kan? Oke, Tono dia sudah lancarkan satu produk yang mana kita ada SIM card terbaru, nama dia Lindung. Oke, dan Lindung ini pun dia ada 3 jenis SIM card, yang mana kita ada Lite, Pro, dan juga Beast. Oke, saya akan ceritakan dulu berkaitan dengan Lindung Lite. Oke, pada balik. Sorry. Alright. Oke, yang mana pendaftaran untuk SIM card Lite nih, oke, dia punya starter pack dia, harga dia RM19 50 sen, oke, RM19 50 sen, dan di dalam dia sudah tersedia data uh, 3 gig, oke, dan unlimited sesama rangkaian, maksudnya daripada Cornwall ke DG lah, oke, dan 30 menit untuk rangkaian lain selain daripada DG, oke, dan ianya tiada untuk cakap full hayat, tiada. Tapi nanti boleh boleh kita langgan, tidak masalah kalau kita sudah daftar data teknik. Dan juga 30.000 untuk perlindungan uh, takaful, perlindungan kemalangan diri percuma selama 12 bulan. Oke, ini untuk SIM card Lindung Life. Alright. Dan kemudian kita ada SIM card Lindung Pro yang mana harga dia RM49.50. Oke. Dan di sini sudah tersedia untuk data 30 gig. Oke. Kemudian call sama aja macam tadi, dia unlimited untuk download ke DG. Oke. Dan 3.000 menit panggilan untuk lain-lain rangkaian selain daripada DG. Salam eksis kasel Pongga. Oke, dan ada 3.000 menit lah. Okay, dan rasanya pun macam susah juga. Saya belum pernah lagi dapat kasih habis untuk 3.000 menit nih. Alright. Dan dia ada perlindungan takaful hayat, okay, selama 12 bulan untuk setahun lah, bernilai RM4.000. Dan kemudian kita ada takaful perlindungan diri untuk Lindung Pro ni 30.000 juga, okay, selama setahun. So dia terus cover untuk setahun. Okay. Oke, kemudian kita ada SIM card Lindung Bis. Ini harga dia RM128. Oke, ini kira dalam starter pack Lindung Bis nih, dia sudah tersedia lah. Tersedia dia punya plan TDU 55. Oke, yang mana kita akan dapat, orang tu daftar saja, otomatis dia akan dapat data unlimited. Oke, data unlimited, tapi maksimum dia punya kelajuan tu 10 Mbps. Oke, kemudian unlimited call untuk semua rangkaian, semualah. Oke, kemudian takaful hayat pun kita akan dapat untuk setahun dari RM4.000, dan kemudian takaful perlindungan diri percuma selama 12 bulan tu bernilai RM50.000. So macam saya sendiri, saya lebih fokus untuk pendaftaran Lindung Peace. Tadi pagi pun saya ada daftar. Saya balik daripada gym, okay, kemudian saya ada jumpa satu prospek ni, dia terus daftar SIM card Lindung Peace. Sebab saya bagi nampak perbezaan SIM card yang ada dalam Cornwall. So kita bagi nampak, kita bagi dia pilihan, tapi kita bagi nampak, kita tekankan pada yang Lindung Peace ni. Sebab dia otomatik dapat yang ini semua. Okay, so ini dia tadi dia tanya juga, jadi saya mau top up lah ni tiap bulan 128. Tidak, ini harga untuk starter pack saja. So nanti next month dia cuma perlu top up RM55 saja. Kita kena huraikan juga benda ni. Sebab kelebihan dalam Lindung Bis ni berbeza daripada 2 SIM card yang tadi. So saya lebih fokus untuk Lindung Bis. Macam saya sendiri memang akan fokus Lindung Bis sebab dia punya commission sedap di situ. Satu pendaftaran tu kita terus dapat RM50. Fast track RM50. So lebih baik kita fokus pada Lindung Bis. Untuk saya lah. Tapi untuk yang lain, anda kisahlah kamu mau coba di Mana? SIM card yang mana-mana pun tidak masalah. Tapi untuk saya sendiri, saya lebih fokus untuk Lindung Bis. Dan Alhamdulillah saya punya tim sekarang pun, saya terapkan dengan orang untuk lebih fokus pada Lindung Bis. Sebab yang base-nya, kalau dulu lah, ini cerita SIM card yang dulu nih kan, kita punya Flexi Life, kita daftar 100 orang pun, oke, okay, dalam sebulan kita daftar 100 orang pun, kalau 100 orang itu tidak top up, tiada kita dapat. Tiada. Tapi di Tonlon yang base-nya yang sekarang nih, Lindung nih,
daftar 10 orang saja, minimum lah. Oke, target lah minimum 10 orang saja lah dalam sebulan untuk lindung bis nih. Kompom sudah dapat RM500. Baik. Ah, ini confirm, jaminan sudah. So orang bilang dia lagi bersemangat lagi, tak bila kita Betul. nampak apa nih pendaftaran pertama tuh bulan pertama kita terus dapat cecah terus 3 angka. Fast track ah. Fast track saja. Ini belum termasuk commission top up. Ini commission untuk pendaftaran saja. Oke, boleh paham? Oke, nanti kalau ada apa-apa soalan nanti kita akan buka sambil-sambil lagi buka dia punya chat. Enggak, Kan? di nanti Oke, last sesi kita akan buka juga untuk soal jawab. oke. Kamu boleh type chat dulu atau apa soalan kamu, nanti kita akan buka sesi Q&A di akhir So sesi. nanti kita akan buka chat dulu lah apa-apa soalan. Mungkin kamu ada terlintas soalan sekarang, kamu boleh apa nih type awal-awal, nanti kita akan baca dan kita akan bagi jawaban lah. Alright, oke, next. Right. So daripada apa yang Rudy terangkan tadi kan untuk 3 jenis SIM card ni, apa yang Kak Yong mau sampaikan di sini dalam Tuan Wow ni selain dia prihatin dengan dia punya pengguna, dia punya ejen Tuan Wow, diorang kan sering mendengar apa keluh kesah um, ejen atau usahawan-usahawan Tuan Wow ni, diorang mengambil kira pendapat so that diorang boleh buat pembaharuan dalam kita punya pengeluaran produk. Okay? Penambahbaikan lah. Penambahbaikan, yes. Penambahbaikan untuk setiap produk. Okey, kalau sebelum ni macam yang Rudy jelaskan sebentar tadi, kalau kita daftar prospek kita perlu ajar orang lagi untuk top up and then langgan. Kadang certain prospek di awal-awal pendaftaran kalau kita sudah ajar ini, ajar itu, ajar ini, orang nak masuk semua tau. Orang akan rasa leceh, orang rasa kenapa macam susah sangat kalau aku macam beli SIM card selalu ada aja terus kredit apa semua kan. So bila HQ ataupun management team mengambil kira benda-benda begini atau pendapat daripada dealer-dealer tono yang sudah buat benda ni, so diorang membuat penambahbaikan ke dalam produk-produk sedia ada, so dia keluarlah benda-benda macam ni. Dia memudahkan kita proses kita membuat pendaftaran untuk orang kata prospek kita rasa, oh bagusnya, sangat senang benda ni, lepas join saja terus ada tersedia benda-benda macam ni kan. Ini bagusnya kita punya management team, okay? Kita punya HQ Tuan Wow. Sebab di luar sana, kalau kamu guna apa-apa telco pun, saya dah fikir kamu boleh duduk semeja dengan dia punya founder kah, dia punya management team kah, kamu bos-bos dia kah, kamu tak akan. Beza dengan, betul-betul beza dengan Tuan Wow ni, kita rasa macam kita betul-betul dipeduli. Itu sebab kenapa kami serius buat bisnes ni. Sebab management pun memandang serius tentang pendapat dia punya dealer. Okay? Alright. Okay, so tadi kita ada jelaskan untuk setiap SIM kita akan ada coverage. Okay, itu namanya Tuan Wow Lindung. Lindung tu bermaksud protection. Protection memang menjurus kepada insurance. Okay, dilindung, sentiasa dilindung. Okay, so untuk kita punya produk, memang kita satu patuh syariah lah of course, sebab nowadays orang selalu pertikaikan patuh syariah ke tidak, patuh syariah ke tidak. Kita punya yes, itu syariah. So, kita tidak perlu bimbang untuk menyatakan kepada prospek-prospek kita di luar sana yang kita punya produk patuh syariah. Okay? Right. Lepas tu, yang bestnya, pelindungan insurans ni, dia melindungi penyakit sedia ada. Okay? Kalau kamu, saya tidak pasti kalau yang ikut malam ni semua pernah ambil either medical insurance kah, PA insurance kah, saya tidak pasti. Tapi kalau kamu baru mau ambil insurance, especially medical insurance, diorang kalau kamu sudah penyakit sedia ada, diorang tidak akan ada tapisan lah. Ya, macam tu. So beza dengan Tuan Wow kita ni, bila kita sudah join, kita guna, aktif pula tu, memang kita sudah dilindungi walaupun ada penyakit sedia ada. Okay? So itu lagi salah satu kelebihan yang kamu boleh cerita dengan prospek kamu. So that benda ni boleh menarik minat
sebenarnya info-info yang kami sampaikan malam ni, indirectly kami mahu kamu sampaikan kepada prospek kamu di luar sana, orang-orang di luar sana yang belum mengetahui keistimewaan Tun Wow ni. So this is macam poin-poin yang kamu boleh sampaikan. Mungkin sebelum ni dah terfikir atau dah tahu pun benda ni, kamu boleh share dengan diorang. Okay, apa yang kamu dengar malam ni, kalau sebelum ni kamu dah tahu pun mungkin boleh buat nota ke atau macam mana kan. Lepas ni jumpa prospek tahu sudah, oh so ada lagi kelebihan yang saya belum sampaikan, patutlah hari tu dia dah join, lepas ni mesti dia join, macam tu kan. Okay, so untuk PA accident pelindungan sehingga 75 tahun, okay, 75 tahun. And apa tu dia melindungi akibat kemalangan yang menyebabkan kematian. Okey, tapi bukan yang bunuh diri lah. Okay, kemalangan yang menyebabkan kematian. Nama juga accident kan. Apa-apa kemalangan yang menyebabkan kematian, so dia akan tanggung. Okey. Dan juga motosikal. Kemalangan motosikal juga dilindung. Okey. So ini lagi satu kelebihan yang kamu boleh ceritakan kepada rider-rider di luar sana. Nowadays kan orang guna Grab, apa lagi? Food Panda, McD segala kan, banyak kan yang rider-rider muda macam tu kan. So market kamu lagi luas. Kamu boleh bersahaja jalan-jalan, lepas tu nampak satu tim. Basically kalau rider-rider ni diorang suka berkumpul. Jadi kalau macam diorang time diorang free, diorang akan berkumpul sesama mereka. Kamu pergilah situ approach, beritahu, "Ai dek, penat hari ni, sorry boleh pinjam masa kamu 3 minit. Jangan sebut lama-lama, 2-3 minit saja. Walhal kamu mau cakap lama kan. Tapi pada beginning kamu cakap mau pinjam masa sekejap saja. Saya tahu kamu sibuk. Kamu buat rider-rider ni kan, kamu tahu kan sekarang ni bukan minta-minta lah. Banyak sangat kemalangan yang berlaku. Kadang-kadang bukan kecuaian dari pihak kita, tapi orang lain yang langgar apa kan. So risiko kamu sebagai rider sangat tinggi ke arah kemalangan. So maukah kalau saya perkenalkan satu SIM card yang kamu boleh kekalkan nombor kamu. Tak perlu pun kamu tukar nombor lain sebab kamu sudah daftar dengan Grab dengan semuanya kan. Kamu kekalkan nombor ni tapi kamu dilindungi bila kamu dapat kemalangan. So benda tu indirectly menarik minat rider-rider anak-anak muda di luar sana tu untuk guna SIM card ni. Sebab diorang akan fikir kan, diorang dilindungi bila mana diorang guna SIM card macam biasa, boleh call, boleh terima order apa semua, semua macam biasa. Lagi kalau mau beli apa ni pelantaka full insurans di luar ni, kita kena bayar lagi setiap bulan. Kena bayar lagi setiap bulan. So di sini dia percuma. Okey. Macam kawan saya bilang, jangan sebab kita nampak sesuatu yang murah, tetapi kita lupa pada yang pada sesuatu yang percuma. Kan? Daripada kita bayar bulan-bulan. Oh di sini dia sudah cover, kan? Kenapa kita tidak ambil peluang? So benda ni boleh kita sebarkan, boleh kita ceritakan untuk jadi satu apa ni orang bilang satu kata yang senang untuk orang apa ni senang untuk orang tertarik lah. Menarik minat lah. Menarik minat, salah satunya nih. Okay. Right? Okay. Untuk takaful hayat pun sama, tetap juga patuh syariah. Apa tu, dia dilindungi sehingga 65 tahun macam tadi, PA 75. So untuk hayat dia 65 tahun. So apa saja yang menyebabkan kematian kecuali bunuh diri. Jangan sekali-kali bunuh diri ya. Jangan mau coba-coba lah. Jangan kamu mau try dapat di insurans kamu terjun. Ndak cover. Mana-mana pun ndak akan cover. Efek berdosa lagi bunuh diri. Okay? Jangan bunuh diri. Kita cari duit dulu. Duit banyak. Right? So setakat ni jelas. Boleh ikut kami. Cuba type di chat room dulu. Kami tengok sikit. Type jelas. Nomor 1 kah? Jelas lah, jelas. Jelas. Ada shell pula ni. Bukan. Okay. Jelas, alhamdulillah. Makasih Anggun. Makasih. Makasih yang lain. Makasih Miss Lan, Jen. Makasih atas respon kamu. Saya suka bila mana saya buat penyampaian ada yang respon. Maksudnya kamu masih stay dengan kami, kamu masih fokus dengan kami. Oke? So kita teruskan lagi sesi ilmu kita nih. Oke. So macam saya cakap tadi, sesi malam ni sesi yang sedikit istimewa
kerana kami diberi amanah untuk membuat kelas ni secara berduo, okay? Um, yang mana sebelum ni dah pernah pun dibuat. Jadi malam ni kami akan berkongsi kepada anda semua, sebab di awal sesi tadi saya menekankan untuk kamu mengajak pasangan kamu sekali untuk dengar sesi malam ni, sebab kami mahu share sedikit tips daripada kami, pengalaman kami yang sudah membuat Tonwow ni bersama-sama dari dulu sehinggalah alhamdulillah sehingga hari ini. Okay, dan Ya, insyaAllah kami akan teruskan sampai bila-bila, sebab bisnes ni memang bisnes best. the best. Okay. Hmm. So macam mana kami start? Okay, Rudy akan share dengan kamu macam mana kami mula-mula terjebak dengan bisnes ni. Alright, okay. Dia macam gini. Okay. Untuk yang sesi tadi itu, okay, kalau nanti ada yang kurang paham, kurang jelas, kamu boleh type di chat room. Okay, nanti kita akan baca dan kita akan bantu dengan jawapan lah. Alright, dan ini sebenarnya kami mau sesi untuk kami berkongsi pengalaman kami. Okay, kami join ni pada tahun 2016 di zaman Ton Plus lagi. Okay, dan sebenarnya pada asalnya bukan saya yang join awal nih. Yang join pertama nih adalah istri saya. Saya nih kalau dulu saya kerja, saya bekerja di sektor oil and gas. Saya bekerja di sektor oil and gas. Nama saya pun sektor oil and gas, tapi bahagian saya bahagian untuk landscaping, tukang kasih bersih-bersih parit di bawah-bawah pipe tuh, potong-potong dahan pokok, itulah kerja saya. Tapi nampak macam, iyalah macam kah lah, sebab oil and gas kan pakai pun coverall. Tapi hakikatnya oil and gas ini dia macam-macam apa nih, dia Cabang. macam-macam cabang lah, right? Oke. Dan bila dia join tuh, dia join nih pula dengan sahabat karib saya. Sahabat karib saya. Oke. Sebelum istri saya join nih, sahabat karib saya nih, dia boleh dikatakan selalu ajak saya join buat bisnis singkat nih. Saya sampai pernah cakap lagi dengan dia di Tawau sekarang. Dia di Tawau. Nama dia? Nama dia Tamrin Tahir. Ataupun kita orang panggil Captain Tam. Dia masih buat Cornwall juga sekarang masih juga. Oke, dia balik-balik aja saya, balik-balik aja saya, sampai saya pernah cakap lagi dengan dia, Tam, kalau kau cakap lagi pasal bisnis di depan aku yang tumbuk muka kau nih, aku bilang. Itu secara Ego, gurau, ego. ego lagi pun ego itu tinggi juga kan. Apalah saya mau buat bisnis begini nih. So istri join, rupanya diam-diam dia join pula. Bila dia sudah join tuh, oke, saya nih dalam sehari itu saya heran, kenapa saya punya handphone nih tiada line, tiada line. Jadi keadaan di situ saya ini sebenarnya dipaksa, dipaksa untuk join Tonwow tanpa pengetahuan saya. Ceritanya begitu. Oke, so bila saya balik itu saya bagi tahu, sayang, Abi punya line nih satu hari nih tiada line. So dia bagi tahu, tiada line sudah. Oke, pakai ini SIM card. Dia bagi SIM card itu dengan saya. Kan singkat apa lagi nih? Di singkat kompas dia bilang, pakai sih ya, pakai aja lah. Bukan takut bini, tapi ialah sudah ada depan mata kan. Mau tidak mau kena juga masuk dalam handphone. So bila masuk, oke lah, ada line nomor pun oke, maintain apa semua, cek data pun oke, tidak masalah, pakai sih macam biasa. Rupa-rupanya istri saya, dia buat bisnis singkat nih, diam-diam. Diam-diam, dia tidak bagi tahu dengan saya. Sebab dia tahu saya punya jenis perangai macam mana, saya tidak akan layan bisnis-bisnis yang macam gini nih. Dan saya tidak pernah pun buat apa-apa bisnis networking. Tidak pernah. Dalam seumur hidup saya itu tidak pernah saya buat. Oke? Okay? So, bila dia sudah start buat, bulan pertama tuh, dia bagi nampak saya, dia punya hasil RM78 yang masuk di dalam account bank dia. Dia bagi nampak dengan happy-nya, Abi, dia begitu. Abi, masuk sudah ni commission commission SIM card dia bilang, SIM card Phone Plus. Dia bagi nampak, betul lah masuk. Jadi di situ saya tergerak hati. Betul kan ni SIM card boleh buat duit Memang tidak logik akal saya. Yalah sebab sebelum ini kan kita biasa guna SIM card yang kita keluarkan duit. Tapi ini dia bagi pula duit dengan kita. So di situ saya bilang, betul kan ya? So malam tuh saya ambil apa nih, saya sampai tidak boleh tidur malam tuh. Saya buka Google,
Oke, saya buka Google, saya type SIM card buat duit. Boom, Luar. rupanya banyak rupanya SIM card yang boleh buat duit nih. Dan time itu saya nampak Tone Group punya SIM card nih. Paling banyak, paling banyak orang punya gambar-gambar lah. Oke, so saya bilang, oh, betul lah mungkin SIM card nih. Jadi saya banyak belajar, banyak mengkaji, barulah saya cari balik kawan lama saya, kawan kawan karib saya itu, kawan rapat saya itu, si Tam, Captain Tam. Saya cari dia, saya call dia, Tam, kau bolehkah datang Labuan? Lupa pula kita bagi tahu kan, yang kita ni daripada Labuan. Terlampau excited sudah. Terlalu excited sampai lupa mau bagi tahu yang kami daripada Labuan. Sekarang ni kami persiaran daripada Labuan. So jangan heran kita yang punya slang ada slang-slang Borneo sikit. Okay. So dia bilang, okay, saya boleh datang Labuan. Tapi kau kena standby orang untuk datang dengar saya cerita pasal Cornwall ni. So, okay lah saya bilang, okay boleh, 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 boleh. Saya dengan semangat, saya bagi tahu kawan-kawan, okay. Sebab saya asal sebenarnya KK, saya orang KK dan saya berhijrah pergi Labuan, so saya bekerja di Labuan, so keluarga pun saya tiada di sini dulu, okay. Kemudian saya ceritalah bisnes ini dengan kawan-kawan yang ada di tempat kerja, so orang pun uh, orang bilang on, okay, boleh kami datang. So si Tam ni pun dengan semangat turun ke Labuan, saya bagi tahu dengan istri saya yang datang malam malam nanti nih untuk dengar sesi ini ada 20 orang. Tapi mau tahu guys, yang datang cuma 4 orang saja. 4 orang saja yang datang. Saya punya kecewa tempo. Serius, saya sangat down tempo. Down, saya bilang kan, alamak, saya harapkan yang apa nih, yang confirm datang cakap 20 orang. Tapi yang datang cuma 4 orang. So saya down di situ. Tapi yang saya suka nih, yang saya punya upline nih, nama dia Captain Tam nih, dia bagi tahu, bro, dia bilang, jangan tengok apa nih quantity, jangan tengok quantity yang datang, sebab kita mau hasilkan yang berkualiti. Maksudnya walaupun walaupun yang hadir itu sedikit, tapi alhamdulillah disitulah permulaan saya semangat buat Cornwall nih daripada 4 orang tuh, daripada 4 orang tuh, oke. Okay? Dan daripada 4 orang tuh dia berkembang berkembang berkembang, dan yang saya lagi apa nih lagi suka lagi senang hati dalam Cornwall nih, sebab kita orang punya leader founder Kaizen Group, Tuan Tahir Jannah. Dia VP lah sekarang. Okay. Dia apa ni, founder kepada Kaizen Group. Okay. Dia banyak-banyak membantu. Dia banyak-banyak membantu. Dia datang di Labuan, kita orang sewa satu tempat di hotel untuk buat kelas. Dia datang. Okay. Saya bilang, Tuan, saya mau buat kelas di area Sepitang. Dia datang. Tuan, saya mau buat kelas di area Beaufort. Dia datang. Tidak kisah di mana kelas yang saya buat, dia memang Support. datang support. Memang selut. Oke, kalau ada Tuan Tahir apa nih join Dalam sesi malam ni. live malam ini, saya ucapkan Terima berbanyak-banyak kasih terima kasih. Oke, dan juga itulah kepada tentang. Terima juga kepada kasih kita sebab tentang lah, peluang. sebab ajak join bisnis Tunwau nih. Oke, daripada kita orang punya income sekecil-kecil tadi itu, sampailah yang macam istri saya bilang tadi, sampai yang kita sampai sekarang itu rasa macam masih mimpi terima hasil tuh. Kan, orang bilang, cuman macam apa? Dia terpaksa terima, terpaksa. Sebab mau tidak mau 25 hari bulan otomatis masuk ke dalam account bank. Kadang-kadang kita pun lupa yang sudah masuk gaji ke belum. Sebab yalah belum habis pakai bulan lepas masuk lagi. Alhamdulillah. Ah, dan alhamdulillah juga saya pun baru balik dari bercuti sebenarnya. Saya baru balik dari bercuti, daripada bercuti di Indonesia. Saya bercuti selama 10 hari. Sebab yalah saya kan freedom kan. Jadi ambil kesempatan inilah. Jadi alhamdulillah memang saya enjoy dengan saya punya life sekarang. Right? Amin. Okay. So, penambahan sedikit sebanyak tentang sesi pengenalan macam mana penglibatan kami dalam Tunwau ni. Macam yang Rudy cakap, suami saya cakap sebelum ni, dia bekerja dalam sektor oil and gas. Okay? Di Labuan ni, sektor oil and gas sangat terkenal satu ketika dulu. Betul. Sebelum datangnya PKP. Okay? So, sektor oil and gas ni sangat dipandang lah, okay, untuk di Labuan ni. So, apa yang saya mau tekankan di sini, kamu kena
buka minda kamu, kamu kena fikir, okay? Whatever yang kita dapat dari kerja hati kita ni sebenarnya, um, kalau kita sakit, kita tidak akan dibayar gaji. Okay. Jadi saya amat bersyukur bila mana suami saya, Rudy, terbuka hati untuk join this business, buat bersama-sama saya, dan kami sudah sekurang-kurangnya kami sudah menyediakan plan B dalam kehidupan kami. Sebab masa PKP, sebelum PKP melanda, Ya, sebelum. okay, sebelum lagi PKP melanda, masa sektor oil and gas orang kata down di Labuan. So suami saya merupakan salah seorang yang terkena pembuangan dalam company. Betul. Okay. So cuba anda semua bayangkan kalau ketika itu suami saya masih dengan ego dia tidak mahu join bisnes ni bersama-sama dengan saya. Saya buat part time, dia kan sebelum ni langsung nak mau join. So saya buat secara part time tapi still fokus dan ada pendapatan. Kalau sekiranya dia masih ego dan tidak mahu join buat benda ni dan dia terkena pembuangan, apa akan jadi? Walaupun saya sebagai seorang isteri ada pendapatan saya sendiri, tapi dia sebagai suami ataupun kamu di luar sana sebagai ketua keluarga, kamu sebenarnya perlu menyediakan keperluan isteri dan anak-anak kamu, orang kata secukupnya. Bukan kata bermewah-mewah, tidak. Saya tidak maksudkan itu. Tetapi still sebagai ketua keluarga, kamu harus galas tanggungjawab kamu untuk memastikan isteri dan anak-anak kamu cukup. Okay? Bukan maksudnya saya ada gaji, saya nak mau suami saya pakai duit itu apa. Tidak. Sekurang-kurangnya apa yang saya mau sampaikan di sini, bila kamu sudah ada plan B dalam hidup kamu, bila apa-apa terjadi dengan kerja hakiki kamu ni, basic income kamu ni lah yang akan bantu kamu. Percaya cakap saya. Sebab kami suami isteri sudah melalui. Okay? Dulunya orang yang kerja sektor oil and gas, gaji beribu-ribu, banyak lah orang kata, alhamdulillah, gaji besar lah kan, orang sebut gaji yang besar, yang boleh orang cakap mewah lah kan. Tapi tiba-tiba hilang macam tu saja. Hilang macam tu saja. Just imagine, kalau ketika itu Kak Yong tidak bekerja, lepas tu harap pendapatan Rudy seorang, tiba-tiba dia kena pembuangan begitu, tiada apa-apa backup plan, tiada apa-apa income lain, yang sebelum ni dia langsung nak mau buat apa-apa bisnes pun nak mau join sebab dia sangat selesa dengan gaji hakiki yang beribu-ribu tu, okay? Sampai dia terlupa akan risiko lain yang berkemungkinan jadi dengan dia bila dia bekerja kerja hakiki. Okay? So, Tuan Wow ni kita buat sebagai kita punya side income. Tak masalah. Kalau kamu, maksud saya tu kalau kamu baru mula berkecimpung dalam dunia Tuan Wow, baru start, saya tidak sarankan kamu terus berhenti kerja. Tidak. Tapi ada kami punya downline yang berani. Ini orang yang memang berani mengambil risiko lah. Ini hanya untuk orang yang berani mengambil risiko dan dia yakin dia boleh cover dia punya gaji itu dengan Tuan Wow dalam masa 3 bulan. Memang pernah terjadi. Okay? Tapi untuk saranan saya atau nasihat saya sendiri, kalau kamu baru join dalam bulan pertama, jangan dulu terus-terus berhenti kerja kamu. Saya tidak sarankan kamu terus berhenti, tinggalkan kamu punya kerja. Tidak. Saya sendiri masih bekerja sehingga sekarang. Tapi tidak salah untuk mencuba sesuatu bisnes yang boleh mendatangkan passive income, backup plan untuk kehidupan kamu. Sebab kita sedia tahu nowadays kehidupan sangat keras. I mean kehidupan sangat susah. Harga barang pun semakin hari semakin naik. Betul. Kan? Dengan beras harga naik, dengan minyak, tepung, apa-apalah yang naik, petrol ke apa, semua yang kita keperluan harian kita tu, semua barang tu naik. Tapi kita kecuali hujan. kecuali so macam kita kan, kita ni bukan menteri tau, kita bukan orang yang boleh mengawal harga ke apakah, kita hanya mampu dengar apa yang kerajaan umumkan, diorang apply,
So mau nak mau kita kena juga teruskan hidup. Kita bukan boleh kata kita pergi bersorak, kita yang pergi parlimen begitu, stop harga tu begitu. Tidak. So apa yang kita boleh buat, kita teruskan kehidupan, kita tambahlah pendapatan kita. Lagi satu, sekarang nih konsep berjimat nih, oke, berjimat uh, bagi saya lah sekarang kan konsep berjimat nih kita susah sudah mau pakai. Sebab sampai bila kita mau berjimat? Sebab harga barang di sini akan naik. Betul? So kau berjimat hari ini, besok harga barang lain lagi akan naik. So Betul? kau mau berjimat di mana? So mau tidak mau, kena juga ada satu backup income ataupun pendapatan sampingan yang lain untuk backup keperluan harian kita, Betul? kan? Hmm. Right? So itu saranan saya lah kan, saranan kami Cili yang Hmm. sudah melalui pengalaman-pengalaman macam ni, kami sangat menyeru, sangat-sangat um, advice kamu untuk buatlah bisnes ni sebagai pendapatan sampingan kamu. Dan Ndak rugi buat benda ni sebenarnya. dan yang base-nya juga bagi saya Tonwall nih kan, lagi salah, mungkin ada yang tengah tengok nih kan sekarang uh, ada juga buat bisnis lain. Maksudnya mungkin ada jual-jual produk apa-apalah tudung kah, topi kah, pomade kah, jual jual macam-macam. Tapi satu kena ingat guys, apapun bisnis yang kita buat, kita tetap pakai telepon, kita tetap pakai handphone. So benda nih dia sudah jadi saya boleh Keperluan. katakan keperluan dan saya boleh cakap yang bisnis Stonewall nih, okay, adalah bisnis nomor satu di Malaysia. Sebab kau buatlah apa bisnis, kau tetap pakai handphone. Kau kerjalah apapun, kau tetap pakai handphone. Yang tak kerja pun pakai handphone. Macam mana tuh? Tengok, yang bekerja pun pakai handphone, yang tidak bekerja pun pakai handphone. Top up juga setiap bulan, walaupun dia tidak bekerja. Jadi mau tak mau, handphone ni memang keperluan wajib sudah. Okay? Kalau dulu mungkin dia tu kita boleh panggil handphone ni apa ni? Sekadar untuk dia bukan keperluan, betul? Susah saya Dulu. mau cakap. Promo gaya lah kot. Tapi sekarang ni handphone ni memang satu keperluan. Kadang-kadang handphone tinggal di rumah pun sanggup patah balik untuk ambil handphone, kan? Jadi ambillah peluang ni. Modal pun rendah, okay, risiko dia pun rendah. Bagi saya terbaiklah, terbaik untuk siapa-siapa yang mau start buat bisnes Stonewall ni. Macam saya sendiri, saya bawa jual produk kecantikan, saya sendiri pun handsome. Ah, okay. Saya mau jual apa ni, jual tudung, saya tidak pakai tudung. Tapi kalau saya jual singkat, rata-rata orang semua pakai handphone. Jadi senanglah untuk kita promote benda ni. Okay? Okay, kita buat selingan sikit. Saya baca satu chat ni di chat room. Okay, Ainur Zamida. Okay, dia pun kata saya pun dah lalui masa saya diberhentikan kerja sebagai pengawal keselamatan. Saya dah buat tunau. Gaji terhenti tapi gaji tunau tetap berjalan. Okay, Alhamdulillah. tanya Terbaik. untuk Ainur. Tahniah, tahniah. So maksudnya di sini, kalau kita sudah ada plan B dalam kehidupan kita, kita tidak sangat um, terkesan ataupun stres. Okay? Ada yang sampai bunuh diri sebab dah sanggup tanggung hutang, orang kejar hutang sana sini sebab tidak pendapatan. Dah pernah buat pendapatan sampingan, harap gaji kiki saja. So bila kamu ditimpa musibah yang sebegini, kamu tidak backup plan, inilah kejadian dia. Okay? So itulah risiko-risiko yang kamu hadapi bila kamu tiada plan B dalam hidup. Okay? Tahniah, tindakan bijak lah kepada Ainur tadi kan. Ainul. Okay. Okay. So, untuk slide yang ada yang kamu nampak di depan kamu ni, saya akan berkongsi serba sedikit kenapa ataupun apa kelebihannya buat berpasangan berbanding buat single. Okay, maksud saya ni lebih kepada um, suami atau isteri yang buat secara berpasangan berbanding couple kah, berbanding dengan yang buat sendiri-sendiri, uh, bukan berpasangan. Okay? Okay, salah satunya yang pertama, kalau kamu buat berdua macam kami suami isteri ni, kamu
mudah untuk berbincang atau membuat penyelesaian masalah. Contohnya, kami banyak masa bersama-sama. Kami boleh berbincang secara santai. Contohnya tengah minum petang, Tobi, apa yang kita boleh buat untuk perancangan tim, apa yang kita boleh buat susun jadual kita masa akan datang, ataupun penambahbaikan kepada apa yang sudah kami buat sebelum ni. Maksudnya, benda tu sangat fleksibel. Kami boleh berbincang. Contoh kan, um, tengah apa tu lepas mandi kah ataupun lepas solat ke tiba-tiba dapat idea. Lepas tu boleh sayang sayang kena bagus kita apa benda tu straight away ada idea tu terus boleh bincang satu rumah memang suami isteri kan dekat rumah. So kami boleh sentiasa bertukar-tukar pendapat, boleh berbincang di mana-mana saja, di dapur kah tengah masak, Rudi tengah duduk di ruang tamu tengok TV sambil-sambil kita bawa kopi, santai-santai pun boleh berbincang. Maksudnya, flexibility kami tu memang sentiasa ada untuk berbincang. Beza dengan yang buat seorang dan mengharapkan feedback daripada tim. Okay? Satu daripadanya, kamu kena WhatsApp tim. Tanya grup, begini, begini, begini. Kadang ada yang bagi feedback, kadang krik-krik. Krik-krik tu benda biasa dalam grup. Okay? Kadang-kadang ada yang mau bertanya, ada yang senyap, sebenarnya ada soalan tapi malu untuk bertanya, kan? So, kadang-kadang kita sebagai leader mau mengharapkan respon tu bukan immediate tau. So, whatever idea yang kamu ada, kamu mau share, bila orang nak bagi respon, benda tu akan stop begitu saja. Beza dengan two-way communication. Bila kamu sentiasa ada begini, kamu cakap apa idea kamu, dia bagi feedback, bagus dah bagus, dan kita boleh apply. Immediate, kan? So, bila buat berpasangan ni, especially suami isteri, saya suka cakap suami isteri, okay? Bila kamu buat suami isteri, benda tu akan jadi lebih best. Sebab komunikasi kamu sentiasa ada. Itu pentingnya komunikasi suami isteri. Bukan saja dalam bidang tone wow itself, dalam perhubungan suami isteri pun memang perlu ada komunikasi kan. Ini salah satunya lebih kepada macam elak, itulah macam tidak berkomunikasi antara satu sama lain. Indirectly, kalau kamu buat benda ni sama-sama, kamu akan sentiasa berkomunikasi. Mungkin, dah tiba-tiba setiap hari balik kerja terus, oh cerita Tun Wow. Tidak, bukan itu maksud saya. Maksud saya tu, bila mana kita bercerita-cerita tiba-tiba ingat pasal Tun Wow ataupun dengan bercerita pasal tim, ingat apa idea untuk Tun Wow, terus utarakan dan kita try untuk bincang. Okey kan, dah okey kah? Dipertimbangkan macam contoh Rudy. Dia akan selalu tanya, okay, let's say next month kita buat kelas begini, sekian-sekian begini di sini. Kan sekarang ni tim tengah berkembang, tim ada di Sendakan, ada di Keningau, ada di Beaufort, ada di Kuala Penyu, di mana-mana. Jadi kadang-kadang dia tanya, okay, sayang, kalau sekian-sekian hari bulan kita buat kelas untuk tim di sini, saya available tak? Sebab saya masih bekerja. Saya masih ada kerja hakiki. So dia tanya pendapat saya, is it available tarikh tu untuk saya ikut dia buat kelas? Itu salah satu contoh yang saya cuba sampaikan. Bila mana kamu buat suami isteri, bila ada benda-benda begini, kamu senang. Urusan kamu sangat senang. Okay? Berbanding dengan buat sendiri. Dan kita akan rasa, kadang sometimes kan kalau kita buat sendiri, kita akan rasa penat sendiri. Begitu. Kita akan rasa penat sendiri. Itu yang akan terjadi pada poin kedua, iaitu lebih memahami tekanan, bebanan pasangan. Okay. So, dalam kita buat bersama-sama ni, kita kena memahami pasangan kita. Dan saya rasa, bila saya buat tonwa bersama-sama suami saya lebih memahami suami saya. Saya lebih memahami. Maksudnya tu, saya kan kerja. Bila pagi hingga petang saya berada di pejabat. Saya hanya ada masa petang ke malam dan weekend. So, kalau contoh pada hari itu, dia punya rutin harian, dia akan bantu saya untuk hantar anak-anak ke sekolah, ambil budak sekolah, lepas hantar budak sekolah dia pergi gym. Okay? Excuse me. Dia pergi gym. So, mungkin training dia pada hari itu sangat berat. Mungkin lah. Saya pun dia tahu jadual dia sangat. Bila dia sangat penat, so ada pula prospek yang mau daftar.
Okay, ada pula prospek mau daftar under dia. Kan kita banyak ID. So memang kawan dia dan mau daftar under dia, tapi ketika tu dia sangat penat. Dia sangat tidak boleh fokus untuk buat pendaftaran. Contoh. So, dia hanya chat saya yang di mana, busy ke tidak, boleh tolong daftar. Mudah, Senang kan? mudah, Hmm. senang. So, indirectly, kita sudah ada tolong menolong satu sama lain. Kita memahami pressure dia, bebanan dia, ataupun waktu tu dia busy ke tidak, kita bantu. Begitu juga dengan saya. Contoh, saya ada prospek yang mau daftar. Tapi bila masa dia mau daftar tu, saya dipanggil meeting. Contoh, saya akan chat dia. Tapi tolong dulu daftarkan orang sayang ni, begini, dia Hmm. tolong. So bila kita memahami tekanan, bebanan pasangan macam contoh dia tengok saya balik kerja penat kah, atau muka saya stres kah, dia akan tanya, okey ke tak kerja apa, ada yang perlu dia bantu ke tidak. So indirectly, bila kita memahami tekanan pasangan kita, kita bantu dia, insyaAllah kita punya perjalanan perniagaan lebih smooth. Sebab kita ada tolong menolong satu sama lain. Kita boleh overcome that stress so that kita nak pressure berbanding dengan yang sorry saya minum dulu sekejap. Okay. Berbanding dengan kalau kita buat seorang. Pasangan kita sudahlah tidak buat wow. Dia tidak tahu pun mau mendaftar ke apakah. Langsung dah tahu apa-apa. Kita pula baru balik kerja, penat, stres, kena-kena lagi mungkin di pejabat hari itu banyak kerja, lepas tu ada yang salah, kena hentam bos lagi. So memang sudah stres melampau. Balik rumah, rumah bersepah oleh anak-anak. Biasalah budak kan, bersepah. Tiba-tiba prospek pula, bolehkah cepat, saya mau guna sudah SIM cardnya apa. Stres melampau tau, time tu, stres melampau yang kamu dah boleh bendung. Mau minta tolong siapa? Pasangan dah buat, kamu minta tolong siapa? Kamu leader ni, nak kan mau chat kawan kamu, downline kamu atau rangkaian kamu yang baru join, boleh tolongkah saya daftarkan? Tak kan? Jadi, bila kita sama-sama buat, kita akan sama-sama faham perjalanan bisnes kamu lebih smooth. Jadi, best sebenarnya buat suami isteri ni. Banyak sebenarnya kelebihan, tapi malam ni saya share sedikit sebanyak saja sebab kalau share, saya mau share semua, nanti sampai besok pagi tu dengan sisi. Okay? Next one. Masa pasangan akan well behave, akan sentiasa positif. Okay. Saya mau bagi sedikit selingan. Kalau malam ni ada Kak Nia join, saya tak tahu kalau malam ni dia ada join lah. Tadi dia ada bagi tahu dia mau join. Saya nak tahu kalau dia ada masa, jom saya cek sekejap. Tadi petang saya join Kak Nia TikTok. punya TikTok live. Okay. Siapa yang belum add dia boleh add Kurnia Pelangi. Saya suka Kak Nia ni. One thing, dia banyak isu yang dia selalu kupas hari-hari, dia berani dan saya pun masih dalam proses untuk belajar macam dia, berani seperti dia. Dia dalam satu hari kadang-kadang 2 kali live. Okay. So topik dia tadi adalah tentang rumah tangga lah, rumah tangga dan skandal. Okay. Ini saya cakap sebenarnya berkait. Okay. Dia cerita pasal pasangan ni yang ada skandal. Okay. So nowadays banyak sangat kalau kita tengok di media sosial, TikTok, kisah tiap sondol menyondol apa kan. Sebenarnya puncanya adalah kepercayaan, trust. Trust antara suami isteri. Okay? Sebenarnya benda ni pun semua dari diri sendiri je pun. Kalau ikut logik, kita ada akal. Walaupun kita ada hati, tapi kita ada akal. Okay? So kita boleh pilih mana yang baik, mana yang buruk. Apa yang saya mau sampaikan di sini, bila kita buat benda ni sama-sama, suami isteri, automatically kita akan ke mana-mana bersama. Okay? Macam suami saya sendiri, dia akan buat kelas, dia akan bawa saya. Kalau kamu pernah ikut kelas kami sebelum ni, ataupun rangkaian kamu kah, pernah ikut kelas kami sebelum, kami akan sentiasa bersama-sama. Kecuali saya memang tidak boleh. Baru dia akan pergi sendirilah. Kalau saya tidak boleh. Tapi most of the time, memang kami ke hulu hilir bersama-sama. Dan kalau kamu ada kawan-kawan kamu yang ada di Labuan,
mereka akan tahu kereta kami. Mana kereta husband, mana kereta wife, tapi dorang memang tahu kami buat Tuan Wow. Macam tu. Sampai satu tahap di Labuan ni, orang panggil kami kereta Tuan Wow. Kami tak kisah sebab kami branding diri kami ah, apa ni secara tidak langsung. Kami sangat suka orang panggil kami Kak Yong Tuan Wow kah, Rudy Tuan Wow kah, kereta Tuan Wow kah, apa berkaitan dengan Tuan Wow. Sah. So, apa yang saya mau sampaikan di sini, bila kami buat kelas atau hadir kelas atau jumpa tim bersama-sama, so both of us akan well behave. Kami sudah fokus dengan dunia bisnes kami untuk dapatkan duit, untuk orang kata bagi apa tu keuangan keluarga ke arah yang lebih baik. Fokus kami sudah ke arah itu. So masing-masing sudah fikir positif, circle sudah positif. So pasangan akan well behave lah. Dia tidak akan terfikir untuk ke arah yang macam saya sebut tadi lah, na'udzubillah. Kita bukan minta-minta, tapi ialah naluri. Tapi bila kita ada di circle yang positif, kita buat benda yang positif dan kita fokus bersama-sama, sentiasa ada dengan dia, so insyaAllah benda tu kita boleh elak lah. Indirectly kita boleh elak kurang kepercayaan, macam beza dengan pasangan yang buat seorang, satu lagi dah buat lah, ni beza, saya bagi beza. Husband keluar, buat prospecting, betul-betul buat prospecting, betul-betul serius buat peluang. Tapi kebetulan prospek dia tu pula OT. Dia hanya boleh keluar 10 malam. Contoh, saya bagi contoh Dan terkena pula prospek tu perempuan. So, husband ni tadi keluar dengan niat yang betul tau. Memang niat yang betul, yang memang mau buat prospecting, kebetulan bulan tu langsung dia dah sign up. Okay, dia sanggup tunggu. So, dia sanggup tunggu, dia jumpa. Dia jumpa prospek tu, cerita-cerita. Prospek mau, berminat, join. Dan mahu dengar lebih lanjut. Of course lah, drag masa kan. Tapi, wife yang tidak buat wow ni, dia dah faham. Dia tak faham, dia tak tahu yang prospecting tu makan masa macam mana, mau buat macam mana, apa pun yang mau diterangkan. So, bila kepercayaan tu sudah tiada, benda tu akan fikir lain sudah. Wife akan fikir, dah lah lewat, kau keluar lewat, kau jumpa perempuan, ada kawan kebetulan pula paparazi bebas dari mana pergi gambar yang sibuk sangat dengan hal rumah tangga orang lain ni, pergi gambar lah pula, pergi send. Husband kau di sini dengan sekian-sekian. Jadi, bila pasangan sudah tidak percaya, kamu rasa the next day dia bagi tahu mau keluar lagi prospecting, bini dia bagi. Memang tidak lah. Sebab dia sudah kurang percaya. Beza dengan kita buat bersama-sama, kita ajak, okay, malam ni Abi mau jumpa prospek perempuan. Mau join? Nampak? Bezanya kamu buat single dengan berpasangan. So, orang kata bila buat berpasangan, selain dapat mengubah keuangan keluarga bersama-sama, kamu enjoy that business bersama-sama, kamu boleh elak benda-benda yang dah bagus dalam perhubungan kamu lah. Kan? Itu pendapat saya lah. Kami sentiasa bersama untuk buat benda ni. InsyaAllah kami akan terus fokus untuk perbaiki keuangan keluarga. Okay? So, satu lagi poin, rasa selamat dan tidak ragu-ragu nak pergi ke mana-mana. Ini saya fokus kepada wanita. Isteri yang membuat bisnes Tuan Wow ataupun wanita yang bertunang, couple yang membuat Tuan Wow. Bila ada pasangan kamu bersama kamu, buat prospecting kah, buat kelas kah, kamu kena faham satu benda. Sekarang, kalau kamu tengok di berita, jenayah makin menjadi-jadi kan. Orang sudah semakin gila dan berani. Baru-baru ni saya tengok di TikTok, dia cuba untuk orang dekat ATM lah. Dua pasangan ambil duit, dia cuba untuk curi tapi tidak berjaya. Jadi kan, maksud saya tu, kalau kita keluar berseorangan, perempuan pula tu membuat prospecting, limited. Kita hanya boleh pergi tempat yang ramai, sangat ramai, or kita kena pergi awal, tidak boleh pergi lewat sebab tidak selamat. Berbeza dengan saya buat bersama suami, kalau saya rasa prospek tu perlu jumpa lewat ataupun tempat tu saya rasa sangat sunyi ataupun meragukan, dia sudah ada dengan saya. Sado lagi kan, apa guna dia sado kalau dah boleh protect kan. Jadi kan di situ poin saya adalah kalau kamu buat dengan suami kamu, especially wanita,
Kalau kamu buat dengan suami kamu rasa selamat saja. Mau buat di mana-mana pun, di tepi longkang kah dia mau jumpa sekejap pun saya tidak kisah. As long as dia ada. So selamat. Kamu bukan satu orang. Suami kamu ada dengan kamu, bukan orang lain kan? Dan memang tujuan dia punya tugas pun jaga kita. So orang kata kalau kamu buat berdua ni memang best lah. Macam-macam benda yang kamu buat secure. Kan boleh dengan dia pergi mana-mana ataupun tempat tu kita dah familiar. Minta tolong diantar kan. Indirectly manja-manja sikit dengan husband lah biar dia drive kita lah gitu. Okay. Last point dari saya bercuti bersama. Macam yang Rudy cakap tadi lah baru-baru ni Alhamdulillah kami ada rezeki dibawa oleh Tuan Wow untuk bercuti di Pahang, which is kami husband and wife yang dari Labuan ni dah pernah pergi Pahang. Tak pernah lagi. Ya, first time waktu tu dengan Tuan Tahir Jana juga, dengan satu lagi dari Sabah, Shell. Saya rasa malam ni Shell ada di grup, di join kita punya live malam ni. So kami 4 orang dari Sabah lah kiranya kan, Borneo. First time pergi, Tuan Tahir dah lah first time. Kami 3 lah. So Tuan Tahir yang bawa kami naik kereta, ganti-ganti drive dengan Udi. So pengalaman baru untuk kami lah. Betul. Macam kami rasa sangat best dan berterima kasih sebab dengan kami buat bisnes ni, Alhamdulillah kami ada rezeki untuk pergi bercuti tempat yang kami dah pernah pergi. Cantik pula tempat tu, nama dia Mecherating. Private, ya private. Ya. Okay, so memang kami enjoy the moment kami di situ. Sepanjang kami di situ memang best. Apa yang HQ sediakan, Memang best. dengan makanan yang sedap, ya Allah. Memang sudah sedap makanan Best. dia. Serius sedap. Apalah kamu mau makan sampai kenyang. Cuma perut saya boleh menerima sangat banyak kan. Dengan aktiviti, dengan view-nya yang cantik. Dengan management team yang sporting turun sama-sama. Lepas tu diorang boleh pula bercerita dengan kamu, duduk semeja. Bergurau senda dengan kamu. Which is kamu rasa, bestnya dapat pos macam ni ya. Macam tu. Macam kan pos. Diorang layan kamu sama rata. Diorang dah pilih kasih. Macam tu lah. Jadi macam bila kamu buat Tuan Wow ni kan, macam saya cakap tadi lah, kamu tak akan rasa terasing sebenarnya. Sebab kamu akan rasa kamu punya bos, kita panggil bos lah kan, seorang yang manage apa ni, kita cuma jalankan perniagaan as a staff, macam anulah, pekerjaan orang lah gitu. Tapi at the same time kita dibayar. Jadi kan, kita rasa sangat dihargai. Bila kita dibagi, ditaja begitu, dia bagi tiket percutian yang kamu dapat keluar duit dengan makanannya sedap, dengan view dia cantik, memang sangat best. Lepas tu jumpa lagi Datuk apa semua kan, diorang sangat ndak sombong. Diorang boleh bercakap dengan kita macam tu, macam best lah. Dengan sifu-sifu hebat time tu yang datang, Sifu Zaidahan, Sifu Halim, Sifu Hafiz Harif, Sifu Mazlan Abbas, Kak Jod, siapa lagi? Banyaklah, ramai sifu-sifu hebat time tu. Lepas tu bukan saja dari Borneo, kami jumpa kawan-kawan baru, leader-leader hebat dari Semenanjung, dari Terengganu ada, dari Perak ada. Kami jumpa Kak Nia, orangnya sangat best. Dia pun banyak cerita pengalaman dia dalam dia buat Tuan Wow Excel. So kami bercerita lah, memang best lah, share pengalaman, tengok budaya orang macam tu kan. Macam Rudy dia sempat pergi sepadan daerah. Apa tu? Yang dengan Terengganu. Pergi Terengganu sebelah je sepadan, betul lah. So dia sempat lah. Memang best lah kalau mau cakap pasal percutian Tuan Wow ni, memang best. Saya sendiri pun sudah pergi China gitu, Guangzhou, ikut trip percutian Tuan Wow juga. Semuanya ditanggung, memang best lah. Dibagi itu lagi. Dibagi duit pocket lagi. Boleh digunakan untuk shopping. Jadi pengalaman tu orang kata best lah. Kami juga sepanjang kami buat contoh Tuan Wow ni kan, kami sebenarnya layak hari tu untuk yang package umrah habis. Ya. Tapi ketika tu negara dilanda apa tu? COVID. COVID, belum boleh keluar apa semua. So manajemen tetap bagi ganjaran dengan gantikan cash ketika tu berjumlah 4,000. 4,000. Tengok. Walaupun satu
benda tu tidak dapat diberi kepada kamu walaupun kamu layak, HQ tidak akan diam atau macam apa orang cakap, kamu sudah dapat pergi, bukan gitu. Dia gantikan dengan yang lain. Maksudnya tu kamu still dapat dihargai lah dengan saat kamu hit, kamu sudah layak dengan syarat-syarat yang ditetapkan oleh HQ ketika tu. Jadi HQ bagilah reward tu untuk kamu. Lagipun bestnya di Tono ni kan macam-macam. Kena apa kan? Kena bagi laki dua segala. Okay? So ini antara kelebihan buat bisnes Tonwo ni secara berpasangan, secara suami isteri. Saya sampaikan ni based on pengalaman saya dan apa yang kami buat lah. Okay? So, uh, tengok lo chat room ni. Nanti merajuk orang-orang di chat room ni. Dia ada orang tengok-tengok chat kita. So far belum ada yang tanya apa-apa juga kan? Alright. So, kita pergi next. Dan saya ini, this is the last slide lah. Okay. Ini pun refresh sajalah untuk kita. Sebab banyak juga leader-leader dalam ni saya tengok. Okay. Antara-antara kelebihan kenapa kita perlu buat tone wow. Macam biasalah. Boleh ada pendapatan yang boleh diwarisi. Atau Okey. sambung. Okay. Okey, kenapa kita perlu buat tone wow ni kan? Okey. Macam yang kita bagi tahu, tone wow ni dia boleh jana pendapatan. Jana pendapatan yang untuk kita dan juga kita boleh wariskan pendapatan kita ni. Okay, saya bagi contoh lah macam saya sendiri. Sekiranya apa-apa terjadi dengan saya, apa yang saya buat selama ni, hasil yang saya terima selama ni daripada tone wow akan dapat lagi dengan isteri saya, waris saya. Kalau sekiranya terjadi apa-apa dengan saya. So, maksudnya tidak kosong. Okay. Itulah sebab kenapa saya berhabis buat tone wow. Sebab saya mau sekiranya terjadi apa-apa dengan saya, sekurang-kurangnya ada sudah saya tinggalkan untuk anak isteri saya. Sebab saya buat tone wow ni, nama itu saya buat tone wow ni pun memang untuk keluarga saya. Okay. Dan kemudian ini bisnes yang modal rendah dan maintenance punya rendah. Modal paling mahal pun RM128. Okay. Sekarang pun orang boleh keluar modal 120 tu. Tidak ada masalah. Dengan dia punya maintenance bulanan dia pun, jangan saya jawab, dia bukan kira maintenance lah. Kira macam, yalah memang kita keperluan, kita kena top up setiap bulan. So itulah maintenance dia. Jadi memang benda yang kita pakai itulah maintenance dia. Top up tu. Okay. Dan yang base-nya lagi, dengan tolong ni kita dilindungi insurans dengan takaful hayat tadi. Okay. Dan juga bisnes tolong ni dia produk keperluan yang saya boleh cakap dia market dia sangat luas lah. Okay. Macam saya bilang tadi, apapun bisnes yang kamu buat, apapun pekerjaan yang kamu buat, tetap pakai handphone. Jadi ini market sangat-sangat luas. Tengok di sekeliling kamu ataupun dalam rumah kamu. Oke, berapa orang yang ada dalam rumah kamu tuh yang pakai handphone? Banyak kan? Jadi tak perlulah kita mau pikir pendaftaran, oh kawan saya di Semenanjung, adik saya di apa nih di KL. Tak perlu mau pikir jauh-jauh. Tengok dulu dalam rumah itu sendiri. Tengok ada berapa orang. Orang pakai handphone kah? Daftarkan di orang dulu. Jangan pergi yang jauh-jauh dulu. Oke? Kita tengok dalam lingkungan kita saya dulu. Dan juga orang bilang ada insentif percutian dan lucky draw. Kalau ini dia orang buat macam-macam untuk ahli-ahli dia. Ada percutian, ada lucky draw bulanan. Okay, yang terbaru sebelum ni campaign apa tu? Top up top up top up apa ni pemenang untuk 1,000 sehari. Itu pun best. Dan saya pun ada buat video, isteri saya pun ada buat video iklan untuk apa tu untuk campaign hari itu. Best lah. Alright. Dan yang untuk yang begini ini biasanya ramai juga yang tahu kan pasal pendapatan apa semua ni. So, okay, kita boleh next. Saya itu slide terakhir. Oh. Sebelum kita pergi ke Q&A, sebelum pergi Q&A, apa tu kamu mau kita buat sesi soal jawab, kami mau mengambil kesempatan, okay, ini sedikit saya mau ambil kesempatan untuk buat apa tu pengumuman kepada kamu semua dan saya mohon untuk kamu share kepada tim-tim kamu di luar sana. Khasnya yang berada di Kota Kinabalu, okay? Di Sabah. Sebab HQ akan mengadakan masterclass di Kota Kinabalu bertempat di Sky Hotel
pada 18 November 2023 akan datang. So ajaklah kamu punya rakan niaga yang berada di Sabah ataupun Sarawak, mungkin dia boleh fly, ataupun yang walaupun kamu leader di Semenanjung, mungkin kamu ada orang di Sabah yang baru mau mengenali Tuan Wow, suruh datang. Okey, pendaftaran untuk kelas ni sudah dibuka. Okey, pendaftaran untuk kelas master kelas di Kota Kinabalu sudah dibuka. So boleh pergi web rasmi itu juga untuk apa tu mengetahui cara untuk join lah ataupun beli tiket untuk sesi masterclass Tuan Wow ni sebab dia limited seat. Dan saya bagi tahu pengalaman lepas untuk masterclass di Sabah memang ramai. Dan saya ingat lagi masa si Fuzaidah ada lagi yang kena tambah kerusi di depan sebab baru sampai daripada Tawau Sabah. Anda silap saya 4 ke 5 orang kena tambah lagi di depan seat. Maksudnya kalau kamu lambat itulah seat limited. So cepat-cepat sebarkan maklumat ni kepada tim kamu so that diorang boleh cepat-cepat join this kelas lah sebab saya difahamkan kelas akan datang ni sangat best, ada kelainan sedikit dan banyak info yang akan disampaikan atau ilmu yang disampaikan dari teknik online, offline dan sebagainya. Speaker-speaker yang didatangkan pun hebat dari HQ. Okey, apa tu orang dia memang orang cakap berbakat lah, memang orang bilang berpengalaman dalam bidang bisnes Tuan Wow ni. Okey, jadi jangan lepaskan peluang untuk join this masterclass di Sabah. Okey, bertempat di Sky Hotel Kota Kinabalu 18 November 2023. So lock your date. Okay, next one. Okey, untuk kita war-warkan juga kepada semua yang mana untuk tahun depan pada 27 Januari kita ada Convention Award Dinner Tuan Wow, right? Dan ini pun kita galakkan untuk ramai-ramai lah datang. So boleh ambil nombor telefon yang tertera di sana untuk untuk kasih lock kamu punya seat untuk dinner nanti. Sebab saya dipahamkan pun untuk yang dinner nanti award ni pun bermacam-macam award yang akan diberikan kepada ahli-ahli yang hadir tu. Diorang sudah tengok lah siapa yang layak untuk dapat award tu. So ambil kesempatan jugalah, orang bilang datang, kita beramah mesra, kita berkenal-kenal. Sebab yang ada nanti ni pun antara orang-orang yang hebat-hebat juga. Nama pun award dinner kan. Jadi ambil kesempatan lah siapa yang ada nanti di The Mines Resort Sri Kembangan di Selangor. Macam saya sendiri pun, kita orang suami isteri memang pergi. Kali ini kita orang bawa kita orang anak. Anak-anak saya akan bawa untuk dinner nanti. Dia orang rasa sendiri macam mana pengalaman dinner Tuan Wow yang best ni. Ya, betul. Okay, so kami sudah wowkan dua ni. So ambil maklum, sampaikan kepada tim-tim kamu yang belum tahu, especially for the masterclass this coming November. Seat sangat limited. Macam saya cakap lah, kalau pengalaman sebelum ni masterclass di Sabah memang sangat ramai dan cepat habis. Jadi cepat-cepat keluarkan tim kamu untuk orang cepat-cepat daftar untuk masterclass, okay? Okay. Sebelum buka sesi Q&A, kami suami isteri suka tekankan benda ni. Ini macam kami punya tagline sudahlah suami isteri. Okay? Siapa yang di bawah rangkaian kami, memang kami terapkan benda ni. Okay? Biar kita susah 3 tahun, jangan kita susah 30 tahun. Okay? Sakit bosku, hidup ni sangat keras. Okay? Saya rasa cukup setakat ini kami punya sharing malam ini. Terima kasih sekali lagi kepada yang hadir untuk sesi perkongsian KAKK malam ini. So saya ataupun kami berdua berharap dengan adanya sesi ini, apa yang sudah kami kongsi sepanjang sesi ini dapat membantu anda sedikit sebanyak dalam membuat bisnes ni. Dan saya sangat-sangat menggalakkan anda bawa pasangan anda untuk buat sama-sama bisnes Tuan Wow ni, biar kamu sama-sama merasa bestnya buat bisnes ni bersama-sama, dapat income bersama-sama, kalau mau pergi bercuti pun bersama-sama,
apa-apanya bersama-sama. Itulah kunci dia. Oke? So, saya rasa itu saja Oke. untuk malam ni. So, apa yang baik tu datangnya dari Allah SWT. Apa yang kurang baik tu datangnya dari diri kami sendiri. So, itu saja untuk malam ini. Kita jumpa lagi semua insyaAllah di masterclass Sesi yang lain. dan sesi KA-KK untuk leader lain. Rajin-rajin join, okay? So, itu saja untuk malam ni semua. Assalamualaikum. Terima Terima kasih. kasih banyak. Insyaallah kita jumpa lagi. Terima kasih Kayo. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Mantap. Mantap, mantap. Jumpa di KK. Jumpa di KK. Jangan dadak.